happening? Pode até sair aqui, não pode escutar. É sério que eu atirei nele, ele quitou? Nossa, tem que ser muito ruim. Oh shit, I almost stepped on the street. Well, now you grab. Ah.
There. Already down. Got it. Fix it. I'm out of here. Wow, he left and only killed one because he's a hack and slash.